Yakin, kito keno yakin. Sebab kalu tak dok yakin, syirik. Kalu tak dok sunnah Nabi, panggil bid'ah, nok gi ke dolalah. Kalu tak dok semaye, panggil kufur. Kalu tak dok ilmu, panggil jahil. Allah tak terimo amalan jahil. Kalu tak dok zikir, panggil lalai, ghaflat. Semaye Tuhe rembah atah muko di akhirat esok. Lalai. Nok latih hati supayo takluk dengan Allah. Kalu tak dok kasih saye, ore panggil takabur. Takabur, soh-soh kato duk banggo wi ore napok. Telitah le hati besar zarah. Tok soh kato nok masuk syurgo. Bau syurgo pun Tuhe tak wi. Nok buwe takabur ni keno buh kasih saye, muliokan sedaro, utamokan sedaro. Ikhlas wak apo keno usaho? Sebab kalu tak dok ikhlas ni panggil riak, nok tunjuk. Akulah banggo, akulah ore baik ngan ore ni. Akulah. Ha, tu keikhlase. Aku alim, aku ngajar ni, aku tahu ore lain tak tahu. Nok royak kato aku tahu, aku reti, aku pandai, aku kayo, aku alim. Tak dok keikhlase, Tuhe tolok habih amale. Sebab timbul riak, riak Allah Taala tak terimo. Wak apo keno usaho ikhlas? Wak apo keno usaho kasih saye? Sebab tak dok kasih saye akan timbul takabur, kibur. Tak dok keikhlase timbul riak. Sebab gapo nok wak timbul pengerebene ni, nok belajar wokah diri maso untuk harto, kito duk latih hari ni lah. Gerebe lah gatik diri tu. Gerebe gatik lah maso tu, gerebe maso. Maso mu, hok nok keperlue tadi, nok cari kijo, nok kayo, nok harto sokmo. Wi maso ke agamo gatik. Ni sebab kito wi ke masjid ni. Ziaroh umat untuk hubung kasih saye ni panggil wi maso untuk agamo. Belanjo gatik lah, wi agamo maju, sahabat dulu habih, kito duk baye, kito duk kecek, kito dengar ore hok Tuhe redo, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Yo wak gapo? Sapo habih harto kerano agamo, sapo tak dok maso dio dengan anok isteri. Imamul Anbiya sendiri tak de dengan Aisyah, tak de dengan Khadijah tu. Wak apo Fatimah tak dok make maso dio dengan agamo? Wak apo Khadijah habih harto? Harto Nabi guno untuk agamo. Nabi pakso rapah ke dok? Nabi targhib bagi kegemare pado hati Khadijah sanggup gerebe untuk agamo. Wak apo sahabat sanggup gi duk mati kok Jordan, Urdun, kok Syria mano nu, untuk nok belo, jago, binokan agamo. Diri maso harto, sebab nok wokah ni nok buwe sifat bakhil. Kalu kito tak wak pengerebene, dio jadi saye raso kato maso ku, rugi maso. Maso hok piyo dok kato rugi? Hok kito guno lain pado agamo tu lah maso yang rugi.